ini mobil Anda, Pak. Ambil tuh. Yang ini mobil apa? Rodolor. Untuk apa? Untuk Hyundai. Jalan. Yang ini mobil apa tuh? Mobil Jaya. Untuk apa? Untuk naik. Kalau yang kuning, Saya rangkain tanah. Duduk. besar. Kalau yang warna biru ini, Untuk moyang. itu apa? Untuk batu taman. Kalau yang warna besar ini, Bioda. untuk apa? Roda tayar. Kalau yang merah ini, Mobil pemadam. bunyinya Iu. untuk apa? Untuk ngepot api. Kalau yang ini, Mobil tetaya. yang ini Mobil bayap. warna apa? Warna hitam. Yang ini Mobil dak. untuk apa? Untuk yang biar tanah. Oh, yang paling gede ini mobil apa? Mobil bedul. Untuk apa? Untuk naik tanah. Udah, dadah. Dadah sekarang, dadah.